abantu baito otwachaga rero esengencho yokorwa chibesa chichibasari nabo igo abaraya bange banyari bali masaba ngobara gochakera CMCA nabagambi baito chidirector n'abarimu amana abayibori rero tukanyara korwa chibasari cha bilioni 38 na ine twakana chibesa chinde chisukuru directly mono bali bale kubolia inze chiri isano na inde ndwa launch amangana abachenu wezera NHIF twanyora chi family saidi 1000 batari kwenyara iko twabali kiria NHIF baya kuchikadi bago chira nyagitari kera barwalire ningi kyo moerio ntwa launch strategic plan ya nyari bali masaba ngakinyari bali masaba kuchikora au imyaka 5 kuchibosyo igore ndebono twachakire gasi na inde ngosaba abantu baminto tubwaterane tokonya namo tosemani erinde tokinyi nyari bali masaba yito omora yewense bitangani ngo bakarambye mono sana abantu baminto banyari bali aso wesoki aso bonge mogachari geti mogaichora bakanera gakubinga kai naki abantu mwa bujaiga akiri kera rweto agigeti na ngakarite sibi akandangeria uchia state lodge kisi tukakapanera o maana mbolinga na baroche bia sana na ende akantebia ebare na sabeta erongo toale neri gandrete ya sosera erongo korale na enda akantebia ewiki yenge ndore amwaziri wemerero tuchega tokore amangane merero maga imyaka 5 tiyamba teba ndo bamitonga kire kenyoro weka ketu aromorero tukakwana mangana amache nara gateba maga imyaka 5 gutwara tore pipe to water in most places wetera edam ekoja kwa chambira sakoro ku bunyunyu ne program ya bunyunyu dam ne ya gusiyonsi tari nyari bali masaba yonsi yoka ya gusiyengima takosire ya merende ngamotebi abere matiyangi aganja chamu abere mbubera korete wene abungo tu akorete tego ama ayande tu akwanda ayime mono ntaba tebi kosema no bono maite nonya kindo DM ono musani wane kwa matuka mangi ane ero agatanga kutwega ashimanyete ochi byana agatanga kutuka nawo ndimo jumbe kosema no pressing in this guy bono tokorega ashama bantu baminto jengonde oshene ngoera abarendiri kansa matuka mangega nimbate Nairobi lakini nimubwata maganiande na omo wocha makoreki tangane samareta weekly fsiocha mwa MCA kwa ward ya Ichuni na gari tukori ara nigo tore masimba sengenje twacha kusira namo no mu chumbo ito moskeda ni remandu asengenje kwa yana na which passa di chiria ariete chire kara korenga ki campaign na intwe kuna bara itore chyo bisi chimo bunera twatanga tigato chitubwatira namo nande twaberekero ringa ekene chira chiria ariete especially asukuru chipassa towards abana bali ba ku family chintaka twarorege goikerana ekogera aso murobiri yo sokarero monto mokapiko sichibes chia soka chire chinga pinisiring chiri bunani ase bali bakuma chikuru family chire gaigai bakabane mbere banyo chiri bukomi ase bali bakuru family chire sana so naro tangambye mono mo chumbo ito muske mandu ni maitenge birenga bwata ne mero bwata go cha se constituency yetu ni gere mia sana. I want to assure you nga intuna ba ishindo bali kuchora se biroge bigabyo mu MCA. We will work together with you to ensure that we are driving together the development agenda kwa bikumutu ito gaiga especially the strategic plan yikuan feri gaiga iye ya rokania marro ne bindu biroga nto bakora abantu bita semi yake data. So we pray good health for you. We will support you and count us day in day out at whatever time, be it at midnight. We'll always be there to support you with the tororenga abantu bitu ngokonya kamare semi yake igeta biyama bamanyite bunege nto Anthony ndo mu MCA ogesusu litukoli rero na inche igona cha iga asechi obisi cha CDF na ba MCA ba minto bechi ward echi isano chiremya nyali bali masaba wocha ko bakiroli ase function umweshimo itumanduku abo aterero yokoru chibasari asa bana bari bakoreta application
nainde egento kiango kirinkeri eire eria riete yokoa abana not less than 8,000 chiri bunane guchigoro oikiraniri nainde na twalro mogoko aseng'encho nonya abantu bari baminto promise ti achabakanire NHIF na rero oikiraniri neng'ana ya NHIF omweshimiwa mbiamono tigango akire mbiamono aseng'encho at least gwasetire record koba omonto bwasiogete kworokia ebinto maiso marori ng'a chibesa na chechi naenda abana twete na bwaba ne chinke tobete na chechi njanya gokorekana eria kabere mbiamono omweshimiwa Manduku aseng'encho yokorora abantu obotakambure ase constituency yaito mo especially ward yane nimanyete egente ke NHIF yakonyira abantu nande ngochikere gokonya abantu nande buna gwakebeka buyana ki togende turigi bari batachieti ko register nande bari meyo butaka ndobwatira namo nabagambi baito mbara erinde torre bari bataigete ko register banyore na barabu amangana NHIF igo intwa baraya ba MCA ase ward yaito ase chi ward chete sano ntutagete gokorega asiamo no mweshimu itu Manduku na roche kerokende obogambi bori bwa rweto aba MCA abangite barege gokorega asi no mochumbo rengo aseng'encho amangana amange yebitina no gutaigwana lakini intwe aba MCA batochorere boneiga amono mweshimu itu Manduku ntobwaterane ndiri to gochikongusa maega kiro monto natageta magendro nande kiro monto natagete ko make sure nga ward yae abeire represented no mweshimu Manduku nero kunire chiwodi chichonsi sana otwateba nga omweshimu Manduku bagaye binto ase chiwodi chisano equally nande nimanyete nga ayeno musongo nokora mangana ayo mbiamono tiganya sago seseni ntobwaterana so okoreta magendro sa abantu baito Kisii County Assembly manyanga ba MCA bawe constituency yao na wabale mayaga yao na endo ndeta yogo kunambia mono. I'm very happy bitanga ningo bakarambia mono aso watch. I want to recognize especially abagambi baito bonsi mbia mono sana aso kutubwatisio. I can see the assistant chiefs, I can see the chiefs, and I want to thank you very much for Friday. Ega semua korte Friday ga aria amone bu ensema tana ngita kanda aya onaye na ba mbori pi e para otoire e pare ri kuru aria eri kunete chinyomba chionzi ngotware kuru keroka pakai bacho kiamukama ne yende anyantrago kwere one ga sitigareti ne ga sio korra abantu baito amangane chisukuru emerero na macha lero tuachaga aseng'encho yechibasari abantu baminto mwangete chikura mukanga chikura nanje ngabatebya tingobeba nene ngabatebya chibesa chense kabisa tuchikorwa siringere bunani lero ga otokorwa chimilioni 45 45 million. Omwana kwa kuchibeza chinsi ni kabisa chense kabisa siringi 8,000. Omwana bo motaka akwa kuchiri wikomi. Na abana mbale bachite engakieri baye kwegore skulu bayatite byamono. Bakarangerirwa wuchi national schools, abandi bakarangerirwa wuchi extra county schools. Abana barenge 136. Barwete mecheme taka otuaka nite fusions pi abana ngobali school bakaso ona abatebe tinga asekerenga kiane egente kenene na masomo naenda bari mwana bachaiga. I'm very happy, Secretary General, for the support that the teachers have given me, and I want to tell you people, going forward we shall work together. We are co-workers. We are soldiers. We shall work together to ensure that abana baito bachiri chisukuru chingia so that we can uplift our people. Ma itonye tele skulu kana diniga. Usana bego. Umwana ondebuensi ogosoma ta masta ko bayisi kumune sengenje chibese ko bora. Umuchumbe karoro. Ekitu akanire. Egento gya kabere gya toretaga. Ndobugate abantu mutari kwenyara mangana NHIF.
mtu waita raundi tukakaenda kile ward kile polling station tukachakira banze 1100 lero bakwa kuchikari cha NHIF ga tuakande chibese echo uchiya NHIF engakiende na ende domente lakini onye kubwata umuntu mutaka uri neba yawe utari kwenyara kabisa nima tetwese tubwata boremeruga naga lakini mbale bari okora yae oyere tukatomokonye through the MCAs. Let me have the names so that we can add them on the program ya NHIF. Chibasa rie chitokorwa no rigere litokora mwana omandu kororo tari aselist uso mwana boss mairura uso mwana wembande chibese echi ni chaba na inji bari baito batari kwenyara abantu baminto byamono sana asogotere na inje ekina mbora mkiaera naende bajira ari Kisumu na ntoranga ngana bara batemba konyara gaki omondo kwa ni president momonyare omondo somete wote jishigisa to momonyare omondo moende chikura 16 chitana kutoka nyari bari na nyaru wakani batebenga ki chibeze bo bajizini bakanya kumye Kisumu bakonya bandi bakire sukuru lakini nende senge bara abantu baminto otoko babera hebu kwa tanga tuwasamee kwa sababu hawajui wanayofanya. MCS please. MCS. Ayo mosika bosia. Bosia tenega. Bosia va tu kujunga na lia kama masiba tu. Good. Ejo tu akande directly Jones. Lakini echitoko rero echense mono 8,000 abande 9,000 abande 10,000 ilono chose chiacha 38,380,000. Biamono sana.